Amasapen in nabonchauvin Valentine's Day wish kahin bol uve. Valentine's Day hi lungsetna nikho ahin, lungsetna dopsang ni a kimang ji ahi e. Valentine's Day akiti tengle nalungthim uva ipi hung um ji a? Love sign, chocolate, greeting cards, ilungset penpen, idongma toh an nehkhom ding, kilungset vetsahna a thilpeh kipeh to chu ilungthima hung um masa chu na. Sum ijat kanei hinam, jing le Valentine's Day hi dingin kalungset nu kadongma a dinga ipi kabolpeh ding ham, tia hi kigel ji chu adihna jong um inte. Tua jong hi YouTube lah ivet ahile Valentine's Day a dinga kigotna ho, Valentine's thu ngen, thu ngen hi pum dima dim hi chu, nanghon jong namu diu kagingcha in ahi a. Nungah gollhang hon Valentine's Day nikho iman tengule ipi igeldoh diu ham, ipi ti iman diu ham ti hi neokhat kasei nom in, Christian te hin ding banga ihin dingu lungthim theng iput dingu, aban le lungsetna dihtah mi ichan diu angai in ahi e. Lungset lhem mi ichan lou diu ahi e. Valentine's in numeinu alungset, mitthopnu alungset a, amit apehdoh banga chu en jong ilungthim hi idongma a dinga katdoh angai in ahi e na. Kisuhmolphouna thei ho a kona ikiven dingu. Eima ikingailut banga idongmanu jong, idongmapa jong lungset ding, ngailut ding ti hi kasei nom in ahi. Chule hiche nikho iman tengule hin eltel golnopna, ju le sa a kibolna phat a inei lou diu ahi e. Idongmacha a Pathen ma-anga kunkhom a, Pathen nangin pha nasah ahile keini hi kakichen theina hon ding lampi neisempeh uvin tia jong maicham semkhomna a Pathen koma tao a, kilhandohna phat a jong man thei ahi. Ahiloule insung mi toh, nadongma toh thakhat a, an tuitah nehkhomna, kimuto khomna phat a jong man thei ahi e. Hoilai lai ham khat a chi, vathai a, judon sakham a, eltel golnopna a hiche Valentine's Day nikho hi iman lou diu ahi ti hi kasei nom in, ana damsel tauvin.